Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muktar Muhammad Sulaiman. Ibá uggwá añárar program, zibár mazé añárar murobbir hijrotor kahanire añára ehón zahir goríyum. Programor nam óiye de Rohingya Muhajiror Kahani. Aijjar program ibár mazé añárar murobbi sáb zennó aiccé, íbaye koumolla bóliyoré, dinolla bóliyoré, elemolla bóliyoré bicí hédmot goijjé. Toh aiyó, añárar murobbi sábottún hijrot keéngorí goijjé dé, yián ekkán goríyoré fúni sai. Toh aiyó, añárar murobbi sáb loiré kissá kahani cúru gorír. Toh añárar murobbi sáb, onor nam edda ar onor pedaici horé fara ar onor gucír ekkán añárar ekkán detail horé ar fonnái horé foijjó, yián ekkán hoilé añárar ekkán bála óibo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Foila cúrur maze añí kanat, channel Rohingya Vision or dase cúkuriya gorír. Toi añár loi ar zibá taarufi mulakat, yiánor maze aziya ór, yiánor cúkuriya gorír. Óit fare yiánor maze añárar koumor kissú duk dorodor hotá ókkol añí onoráre fúnai fariyum. Añár nam óilde Dildar Muhammad ibne Ishaq ibne Abdus Sattar Miyaji ibne Wali ibne Haji Ali Hussain Khan. Macállah. Toi añár poidaic de asé Kuwaiccong buli hoó de fara, ziyán niki Basra loiyaré bazaiya, mazottu hoó de hálfar. Mongdur mazé. Yián óilde tabe de asé Mongdur, Mongdur de asé edarar tabe. Toi añárar hándani bade asé Tazor Baro Mijji, en hoiyóre Kuwaiccongor maze mochúr, ere Arkanor maze Sorbasta hoó de Sorbasta elakar maze Tazor Baro Mijji, Abdus Sattar Miyaji. Toi ítara óilde Wali Khanor fúañti ze Fathan ókkol goillil, Gouri Fathan ókkol, ítara de asé, ítarar nosol. Toi Khannu Haji buli uggwá manúic de asé accíl, íbar bái uggwá de asé Haji Ali Hussain accíl. Toi ítara de asé ere Islamor hédmot bicí goijjé, mosjid madrasa banaiyé, koborostan banaiyé, din Islamor hédmot bicí goijjé. Toi Haji Ali Hussainor nosolor bútottu de asé Abdus Sattar Miyaji buli manúic, bái, íba de asé mosjid wagera ere banaiyé, masajid ehón asé. Toi añí de asé Abdus Sattar Miyajir nati. Añár taalim de asé Makka Corifor maze óiye dini taalim. Ebtedai óite, ei alif be óite, yahá tak ke ei 12 kelas de asé añí madrasa Tauhidir maze foijjí. Yar bade hádisor wagera, ulume hádisor de asé, inor elom ókkol de asé, ei Mouloi Jalal sábottu foijjí. Macállah, tabarakallah. Onor murobbi sáb hijrot goríballa niyot goijjé dé, Bormattú neilló, añárar decóttu Arkanttú neilló. Wajá ki? Kiyólla bóli neilló dé? Añár murobbi ókkol, tobe zettu maze añí toiyir, añí gura. Hár jinis ókkol héçe dekí dé ín héyal yad asé bekkúnor. Héçe añár murobbi ókkol zetará niki dáiyer, hítara dáiye de yíanor wajá ókkol añí gura táite zeddúr ehsas gorí faijjí, ar eçé baade ziyán niki báfi ar ehsas goillám, híyan óilde Borma hókumotor zulumor duara. Insánor hókukor honó kisimor héçe zarra borabor hókuk nái. Insán héçe gulami zindigi dóil, háiwani zindigi dóil zindigi guzarer. Toi nizor izzotor, nizor janor, maiyafuaindor izzotor, alem ulama ókkolor izzotor, mosjid madrasar izzotor honó kisimor héçe de asé hefazot nái. Maincór de asé ze honó lahaza, ze honó sekendor maze, minitor maze manúic de asé, yani, mout ói zagói. Kiyólla buli ar Bormar militeri ziín niki asé, ya militerir tabe zedún tarár guruf ókkol asé, ítara bekkún de asé zalim guruf ókkol. Toi añí gura táite hé farar maze Bormar militeri ókkol aiyé de híin añáttu monot asé. Híin ailé de asé farar maze beca beci hóuf adde ruub sai táke. Tala zulum gore de tala. Toi Fasala buliyaré, héndilla hodún zalem accíl. Hítara de asé átiyar loiyaré, aiyaré farar maze goliyaré, maincóre beca beci mare dóre, zulum gore, mal hári loi fele. Híin ókkol añí dekí de, ekka ekka añáttu yad asé. Toi añár agottú zetará niki murubbi ókkol héçe zindigi goijjé, hítara yó hoitó de hotá ókkol eçé zaga iyanor maze beca beci zulum, din Islamor uore zulum, dinor uore zulum, insanor izzotor uore zulum, insanor janor uore zulum, insanor malor uore zulum, insanor de asé amlak ókkol ze niki gór duar asé, nizor milkiyotor keti bari ókkol asé, inor uore zulum. Héntolle zomin de asé hári loi fele, hári loiyaré Mogore di fele. Górgan hári loiyaré Mogore di fele. Zeraat gore de, ze niki keti gore de, keti goriyaré maincé dán wagera héçe lagaiyaré, híntu de asé tará zindigi gore há. Te híin de asé tará ketir zomin Mogore loi fele, di fele háriyaré. Ya zetará niki lagaiyé, híntu dán wagera fa, híin de asé militeri hári loi fele. Isim biddan buli hoiyaré, ítare hári loi fele. Toi roiyé de górgan, híin de asé tor no buli hoi, hári loi fele. To, murubbi sáb, onor bafor, onor walid sáfor, onor gór yián, onorár Moge híin hári loi fele de hé wajaye, tuáñrar murubbi, walid sáfor fáñti neeliya foijjé niki añárar Arkan zominottún? Gór de asé, yani, zati añárar yián gór de asé loi no fele, mogor beca beci marpit, militeri ókkol aiyóre, maincóre mare de dóre de, zulum beci ói no fari. Toi ar de niki zeraat gorí ar ze foicá hín hama, iín tará hári loi fele de, ar háiballa no táke de. Rizik háiballa kessú no táke ar. Toi híinor zulumolla buli dai aiccé. Yar baade ze niki dinor ze niki amol ókkol gorá fore, nomaz, dua, juma wagera, ze niki fora fore, iínore rahátor sáñte eçe ada gorí no fare. Híyanolla buli, ziyán maze dinor ahkam ókkol cúndor gorí amol gorí faribó, híyan honnó zaga asé buli hoi, tuaiyóre de asé tará, yani añár murubbi ókkol neeliyóre de asé híntu dai aiccé. Toi añáttu e hotá monot asé de, neeli de wokto, raitor adá raitor maze neeli. Raitor adá raitta, átor maze zedún niki saman boi fare de saman asé, añí uggwá gura fua, añí zedún boi fari, tará bura maincé tará zedún boi faijje. Te añár maye zedún boi faijje endilla, hí tará átor loiyaré zedún loi faijje loi, adá raitta de neeli, andáror maze. Tela dinor maze lottali háma militeri, Bormar hókumote ya hono tarár de asé tabe fouj ókkol zedún niki asé, hí tará mari felaibó. Ratiya neeliyóre de asé, fuañitta ek zagar maze gorom goríyore, zettót bel uçér, ekkán gorom de asé, añára luwari. Iín añáttu monot asé. To murubbi sáb, nelibar cómare tuáñra ehón kiyal goijjó, báiffo onor walid sáfe neliyóre diyaiyér, añára Arkan zominottún. To nelibar cómare hozon accíla? Añára maa fua duizon. Neli diyabar cómare? Neli, añára maa fua duizon neli diyaiccí. Toi, toban, ar uggwá manúic ze agottú tará sur gorí diyaiccí. Kiyólla eçe, yani, tuatui zettót or, maramari zettót, beca beci zulum zettót or, e kuwari bekkún aái no farer. Emmottú ezon diyaiccí, emmottú añára duizon háli gaiccí. Bekkún kafela bandiyóre, dhai uggwá bandiyóre kuwari aái no faribó. Fottóm dóriyóre, dhoóñr ibá kafela hoçé zar háma sual goribó, yáto mari felaibó. Hétolla, emmottú ezon diyaiccí, ar mottú añára gura fua ókkol loiyóre, maa loiyóre añára ekela de asé, adá raitta añçi añçi háli giya, héndilla añçi diya añáttu monot asé. Fuañitta zettót maze bel uçér, hétto mar de asé añça bon ói giyói, ekkán gorom maze goli ar de asé luwari giyói. Híyan eddur hotá añáttu monot asé. Tarfor din zettót maze din yián furaiyé, tarfor din raitta zettót maze cúru óiye, cúrur baade fir din añça cúru. Añçi ar de asé, ar mottú de asé, kengori, zeddúr niki, ziyánor maze, bordaror maze za fore, bordaror maze ki. To murubbi sáb, tuáñra decóttu ehón, yani, fúañti bekkún neli no faro, ezzon duzon neilló, part part neilló. Toi masala híba neliyóre hon decót, hon fara, howan dec guzoijjó, keéngorí gorí aiccó, keéngorí gorí duk faiyó, horé táikko, hodin laiggé, ar ére kissá kaháni hondilla óiye, híin ekkin fúni sai. Tobe híyantu añára doriyar hañsor maze ai, híyantu buçó tuçí, híyantu asé, ziyántu niki kúruj mare, híyantu bakaida Bormar document loi añára neilí, kiyólla fottóm doriyare mari félai de tolla. Tui hoçé zor buli hoi, eto border cross gorór hoi, zulum gorí mari félaibo. Híyanolla buli aré, Bormar de asé bakaida passport hásil gorí aré, ba passport hásil gorí, bakaida de asé visa lagai, hén tóile Nokkondiya hoó de ekkán zaga asé ére, border, híyanottu de asé, ibá de asé mohór lagai aré, kúrujor exit mohór mare, híyanottu de asé, ibá 18 tarík, 18 tarík, 2 mac, 62 maze, ibá de asé híyantu añára doriyar hañsattu giya maze uthí, buço maze, no maze uthí. Te hé zomanar maze de asé gura, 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 gura no. Sair zon, fañs zon, fare de, tottor hodún no. Ze niki bodda bodda niki mecin ola, mecin loiyaré zaház solto, ze niki but sole. Hé but e zomanar maze inde asé ére nai. Kiyólla dec ín torokki no, yani forri de zaga ín. Te no loiyaré engori, dar loiyaré, gas loiyaré engori, lari lari ze niki no sole. Kawari bokkol, hé no loiyaré de asé añára hoçé farailam, híyantu mohór mariyaré, baade hé zomanar maze Mashriqi Pakistan, en hoito Chittagong maze farai. Chittagong maze de asé, híyantu tará ki goijjé, yani dukhul, entry, Pakistan maze entry de asé maze. Toi híyanor maze kissú wokto tákiyaré, ar matta de asé, añára Pakistanottún 24 tarík 11 maze, 24 taríkor maze, 24 taríkor maze asé. Toi Pakistanottún Iran foóñssi. Toi Pakistanor maze ze niki zaház gaçar maze sur dhaháñt ókkol asé, híine añárar uore hámla goijjé. Hámla gorí aré nizor janor uore de asé beca beci hótara ói gil goi. Kintu raitta de asé kena hoó jan wagera basai aré foran basai dhaháñtottu basi zai. Tar bade amotta din ar hodún felai. Toi ar motta cánti gorí zehéte zai faribó, ar motta dusra din zai aré de asé. Kintu Losor maze uthí. Iín Los hoito maze. Losor maze uçí aré de asé. Kintu hoçé ailam de, arekkán zagar maze zaiyaré, híyantu Gwadar hoó de ekkán zaga asé ére. Iranor border. Pakistanor maze, Pakistanor Gwadar buli ekkán zaga asé. Toi Karachittú uçiyaré Gwadar ki? Gwadar ki. Ére fottóm Karachit asé, zaház gaçar maze dhaháñti de asé añáráre beca beci zulum goittó saiyé. Toi híyantu basi tasi zaiyaré wafes zai, aram motta zaiyaré, híyantu zaházottú uçiyaré, no gura gura de asé kena hoó, Losottu uçí Gwadarot giyé. Te tóile Gwadarottu de asé ar motta Afganistan zaibálla buli aré, híyantu viza wagera loi aré, te Afganistan maze bakaida goillí. Ibá gari loi aré giyé. Gari loi aré Afganistan giyé. Toi Afganistanottú amotta fitin, híyanor maze ratiya de asé dóri felaiyé. Dóri aré de asé toftic goijjé, ziyán Moghalai aijjé, bin Nasor de asé iín tamam isbatat ókkol, document ókkol sai aré, bin Nasor tará eri di felaiyé. Óde iín bekkún ki asé, document asé, bakaida viza asé. Toi hén tóile, híyantu amotta de asé, ar motta gari tuçi aré fitin de asé Iranor maze ailam. Iranor maze, Tehranor maze, híyanor maze ek hafta roiyí. Subhanallah. Tehranor maze asé ére musafirhana asé. Musafir ókkole taráttu ére gór kere gorá no fore. Beci dhoóñr musafirhana, muftu ekkán, boro ekkán, dhoóñr ekkán zaga. Héçe tamam faní taní wagera tamam intezam bekkún asé. Toi híyanor maze asé, musafirhanar maze ek hafta híyantu roiyí. Híyantu ar motta de asé bakaida tashira lagai, viza lagai. Erakor maze zaibálla buli aré, te otobus loi aré aiccí. 28 tarík 2 macor maze, 2 mac 62 maze, Munzuriya buli Erakor maze, híyantu de asé añára bakaida viza loi aré, tappa mari aré goillí, Erakor maze. Toi murobbi sáb, ji. Arkanottú one neilló, yáde Bangladec no accíl, Pakistan Sharqiya, Pakistan, Mashriqi Pakistan. Mashriqi Pakistan. Táikko de din, Mucriki Pakistánor mazé hodin, Gwadar zaibar cómot hodin? Mucriki Pakistánor mazé ek hafta accílam. Ek hafta. Chittagong hoddé yiánot. Chittagong. Sadiya hoddé yiánor mazé. Sadiya mazé ek hafta. Ek hafta accílam. Toi héçe de asé, ín de asé, yani aijjó torokki no óde zaga. Yani Sadiya hoddé ín de ehón beci boro ek zomanar mazé, yani 60 bosóror mazé boro de asé, cóor boni giyói ehón. Mogor hé zomanar mazé, yani hódamot ókkol nái de, héndilla elakar mazé, yiánor mazé añára Zahazgara hoddé, Zahazgara eriya, Zahazgara yiánor mazé ek hafta de asé añára accílam. Yián tuáñr moto zahazot uçí Kerachi accílam, Kerachi ailam de, Sofina Shams liyaré. No, murubbi, nelibar cómot hozon nelle ze? Añára maa fua dizon. Maa fua dizon. Hé. Etto sofor ibá goródde, sirif maa fua dizon. Maa fua dizon. Kiyólla ar uggwá maincóre Borma hókumote tuar. Ibá ekka ekka eçe zahér ói no farer. Ekka Pakistánor mazé aiyóre tarare mutalaba goríbo. Toi kiyólla aiyé eçe zaga zominolla buli ere zeraator, kétir de asé zaga tara Bormaye hári loi feler. Hínolla buli taralla buli ki óiye eçe munakesha óiye. Te Bormar hókumot loi ere honikka munakesha gorí no fare. Zaga dite hoile di fela foribo, gór dite hoile di fela foribo. Maiyafuain magile maiyafuain di fela foribo. Tarar nizam héndilla. Eçe ze honikka uldha kodom aitté niki, hítar janor boro hótara. Héndilla manúic ibá entu kende foribo, luwai ze foribo. Te héndilla añára maa fua de asé duwa, duizon de asé surka surka, zikka zikka za fore héndilla, oi mojhul torika dur gorí ere mara félaiye, mokor de asé document ere faraiye. Moto dóri ere mari félai no farban. Murubbi sáb, ji. Nelibar cómot onor umor hoddúr accíl? 6 bosór óibo. 6 bosór. 6 bosór. Mogor hár jinis ókkol añáttu eçiyar, ín aiyédde zaidde gorédde, ín ókkol monot asé. Kiyal asé. Zulum gorédde, fasala ókkol aiyér maincóre maredde, dóredde, ín ókkol de asé, gom gorí añáttu yakinor sáte, añáttu de asé monot asé. Bout kessú mara dóra óiye añárar Arkanor bútore, one sóke deikkó ya fúinno. Toi añára fúinni de ere Mok haçahaçi hoó. Híya Mok haçahaçi naki Rohingya haçahaçi? Híya bout maincé híba, Moge de asé Musolman ókkol, Rohingya ókkol bekkún Arkanottún sáf gorí bair gorí félaibolla buli ere, 42-or agottú lottún tara fikir gorér. Toi 42-or dour ibá de asé Bortaniya hókumotor zomana. Lekin Bortaniya ye de asé dec yián ehón azadi di félaibo. Azadi zettú maze di félaibo, héçe Musolman hodún Rohingya edún thal gorí koum héçe asé. Toi Mogo héçe asé. Moge de asé hotá gán báfe de ken, yián dec zodi azadi di félaile, héçe Musolman ye de hukuk añárar fúañti fúañti borabor loibo. Híyan de asé Moge de asé dhoraiyóre, toi azadi loibar agottún 48-or maze azadi ór, azadi óibo. 6 bosór agottún de asé, 42-or maze Moge de asé, tamam Mog ókkol tara ettefak goríyore, Aikkabar hékultún, Cukrittún, Mambarattún uda, tara Mog ókkol afosor maze ettefak gorí, añára dec yián zettú maze azadi óibo, dec yián añára háli gafai fán, eçé hono Rohingya baki no tá fán, inore kengori felaiyum, yá to lorai diyum, zodi no zargói dile haçiyar fore felaiyum. Ibá óilde ki tarar ki scheme banaiya, tara afosor maze Moge banaiye. Toi hén tóile hítara de asé 42-or maze, híba beca beci, Aikkaborettu, Mammarettu, Cukrittú haçi haçi de asé aigiyé goi. Toi haçi haçi de asé aite aite, yá tok ki Mongdu, Busidong, Boli Bazar foijjonto haça ibá de asé tara haçi haçi aigiyé goi. Híba maze Musolmane zeddúr tarattú takot accíl, héddur mukabela goijjé. Lekin itarar de asé, adod de asé beci bari. Kiyólla Mogor fisottún Borma asé. Mogor, Moge de ibá uggwá kobila. Hén tóile hítarar fisottú Borma uggwá kobila asé. Dhoóñr, dhoóñr kobila. Toi ítara mazhab Mog ónor duara, Buddhist ónor duara, but fuza gore yíanor duara, tara but fuza gore yá, but fuza gore yáre ezone ezone modot gore yá. Hén tóile Bormar hókumote, Bormar ziba niki héçe asé, local government accíl, hítara yé Mogore modot gore yá. Hén tóile tuáñrattú zodi hono muckil óiye de óile, musibot óiye de óile, añára tuáñrare modot goríyum. Hén tóile Bormar hókumot yó tarare de asé ken goijjé? Yá, Bormar hókumot hoó de ibá dakhili hókumot. Asol general hókumot óiye de ki uottí Bortaniya hókumot. Héçe tóile zibá niki lokal hókumot zibá niki asé, Borma hókumot, hé Borma iye dase tóile Mogore modot goijjé, hén tóile tará dui parti boinné musolmanor mukabelar maze. Hén tóile musolmanor mukabelar maze tará ziti no fare. Kiyólla musolman dase eto boro uggwá tará haitto óibo de yián tarár fikiror maze no accíl. Hétolla gofolotor maze ere tará beca beci musolman ókkol, yani 1 lak foijjonto musolman tará haitté. Beca beci bedordir sáñte haitté. Gura fuain ókkol mar kulottú loiyaré engori mela mariyaré diyan gori felaiyé de uggwá gura fuaré. Maiyafua dase gura fuainde dud hábar de, héndilla masum bacca ókkol dudor maze, maiyafuaindor dudor maze fua lagaiya. Fua fua haçi loiyaré dase, loiyaré engori toluwa loiyaré diyan gori felai diyé, mar dud dase engori toluwa loiyaré haçiyaré dud felai diyé, dud no hábais buli hoiyaré. Toi e kisimor ar zedukkún gór ókkol furai di felaiyé, fara ókkol furai di felaiyé. Héçe musolmanor tamam kitab ókkol, dokument ókkol beca beci, yani, zoli giyé goi. Mosjid madrasa ókkol beca beci zoli giyé goi. Toi hén tóile hé zulum yiánor maze bordac gorí no fari. Híyaleti musolman ókkole erada goijjé de keén, zodi yiánor maze añára amonor sáñte tái no fari de óile, ebadot gorí no fari de óile, nomaz fori no fari de óile, añárar mosjid madrasa tará furai di fele de óile, hén tóile eén zagar maze añárattú zaga saá foribó, ziyánor maze añára zaiyaré kom az kom nomaz duan, ebadot gorí fari fán, héndilla ekkán zaga añárattú tuwa foribó. Te hétolla bóle, yani, Mokka haçiyólla bóle ore bout manúic ókkol hijrot goríballa Saudi Arobor kiyal goijjé, ar hodún bare Mekka giyé goi, ar hokkén bout, yani, dece dece fara, giyé ammare foóñiccé goi. Toi ono tará neille de ya, hé októt mare, hodún manúic neille tuáñr onottú kiyal asé né? Manúic ziín niki héçe ebadot gorí no farer. Mosjid madrasa tuáñra zalai di féle tará. Yá to bon gorí di félaibo, yá to zalai di félaibo. Mole ulama ókkolore dóri, are dari era félaibo, dari hári félaibo, dari mo indira di félaibo. Endilla endilla wakiyat ókkol beca beci óiye. Zettót maze óiye, musolman ókkol zettót maze amonor zaga lager, taráttu amonor zaga lager de, taráttu hono hána fanir hono, taráttu hono komzuri nai ere. Decor beca beci zorkhez zaga, beci zeraator zaga, beci neyamotor zaga iín. Lekin ebadotor amon nai ere. Janor dase hefazot nai, ebadotor amon nai. Kuran Corifor maze zettót maze endilla ayat ókkolor hóbor ókkol, kúc hóbori hóbor, "وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا." Maincólla buli are amonor zaga dase añí e Kaba Corifore banaiyí. Héndilla Kuran Corifor maze zettót maze endilla fa zar. Héçe ar Arkanor musolman ókkol beca beci din posón, dinor uzu taráttu rogbot beci. Hén tóile añára din iyan basaibálla buli Mokka Corifor maze Allah dase beyan goijjé, amon asé buli hoiyaré. Hén tóile manúic bekkún dase zitará neelibálla erada goijjé, Mokka Corif aibálla buli tará erada. Fottóm maze hono zagar maze tará táibálla taráttu erada nai. Ere agorte oinno zagar maze zodi neyamot táileyo, amon táileyo, iyan maze táibálla taráttu erada nai, direct Mokka aibálla buli taráttu erada. E hotágan zana asé de keén, hoi fare de bekkúne, Mokka Corifor maze, hé zomanar maze, 60 bosór agottún fanir intezam nai. Miça fani nai ere. Ere zeraator intezam nai, ere hána fanir intezam dase komzur, foicá gorir intezam dase ere, yani hamani ere hom. Tar babujudo héndilla neyamotor zagattún tará zaile añára hoçé zaiyum de, Mokka Corif zaiyum de, Kuran Corif maze beyan goijjé de, kiyólla iyan dase amonor zaga hoiyé de tolla, dinor zaga hoiyé de tolla, rahmotor zaga hoiyé de tolla, hé Mokka Corif dase, yani bekkún ziín on asé, ítara dase Mokka Corif maze aibálla erada. Añára yó dase héndilla neeli aigiyói de Mokka Corif aibálla. Hono arekkán zaga zaibálla no. Fottóm maze héndilla Iranor maze beca beci neyamotor zaga, zeraator zaga. Héndilla Erakor maze beca beci fanir de zeraator zaga. Héçe añára no táki. Kiyólla? Cúana óile cúana, Mokka zaiyum de añára. Te Mokka dase bekkún aigiyói añára. To murubbi sáb, onora Erakor maze hodin táikko, Iranor maze hodin táikko, hérar obosta hondilla, ekkán añára ekkán zanai do. Iranor maze añára ek hafta accílam. Héçe, yani, hono kisumor héçe añára hárabi no fai. Illa ekkán mosala asé héçe. Héçe tará musafirhána banaiyé, musafir ókkol zedún zai, tará niki hotelor maze no táke. Gorib manúic, ítarattú hono wasail nai. Ítaralla musafirhána ala, yani, hamica, hamica kúla. Héçe táibo, héçe gúm zaibo, héçe faní wagaira intezam, héçe dase kina ho, hána faní o ze tará kini loi fare, kini loibo, noile dase héçe doiya ókkol asé, tará ek hafta añára iyanor maze guzaijjí. Intezam aramor sáte. Ek hoda mosala, héçe porecani asé de ki,